Bett, Freddi með frábæran hægri fót og lyftir honum yfir til vinstri á Magnús. Magnús nær ekki að taka nægilega vel að móta honum andan strax en hann eins og kom með boltan og inn á teiknum. Magnús fyrir upp að endalínu, setur hann fyrir markið, þeir eru komnir yfir því að Fred ítir boltanum yfir línuna eftir sendingu frá Magnúsi Þórðarsinni. Framarar taka forystu hér á 35. mínútu. Fram 1, Valur 0. Frábærlega vel gert og þarna nýta framarandi sér það að Valur eru uppbyggingu og Birkir Már er komin upp. Svæðið opnast þar og gefa hann akkurat út í það. Það er þetta milli er að inn á teiknum og næra að komast í hann. Held ég var hún í þessu. Já, það var mjög nálægt þessu. Andri Rúnar Bjarnason tekur hér vítaspyrn og getur jafna leikinn fyrir gestina á markamínútinni. Þeir eru 43. Andri Rúnar Bjarnason skorar bara öryggi hér og jafnar fyrir Valsara. Aftur í jafn í dalnum hér á heimavöllum Framara. Framara er mjög ósáttir hér á pöllunum með þennan vítaspyrnu dóm. Þeir fáum ekki breytt. Nei. Kemur þriðja markið hans hér. Fredrik Skram til varnar. Guðmundur Magnússon, hann ver frá honum, Fred mætir og Birgir Már kemur hann sér í burtu. Fredrik Skram kemur upp eftir. Geta Valsar að koma á ferðinni, Orri hér á fleigi ferð og Orri tekið niður og Adam virkaði nú þarna nánast fyrir innan. Þeir eru tveir og einn tísjar, hér er Tryggvi Hrafn. Tryggvi Hrafn Haraldsson er að koma Valsmönnum í forystu hér á 74. mínútu eftir hratt upplaup. Hann var að lykta þessu hvort Adam Ægir væri getum fyrir innan en sjáum hann voru betri í endisýningunni. Leggur undir hlíðar á Tryggva Hrafn sem hann klárar eins og fóringi. Frábært upplöp en spurning hvort hann hafi verið fyrir innan eins og þessu. Þetta var að það var mjög tæk. Já, sjáum við aldrei hefur þessari endisýningu en skulum vona við séum að reyna. Aron, Adam og Adam tekur með sér hérna frábær móttaka. Adam leggur hann á Tryggva. Þeir eru komin tveimur mörgum yfir, sama uppskrift og rétt á þann. Adam Ægir rennur að Tryggva Hrafn sem að setja hann í netið og Valsarar að fara langleiðina með að klára þetta hér. Þeir eru 15 mínútur eftir, Fram 1, Valur 3. Þeir vita þarna að þetta er nánast komið í hús, þessi hérna snerting. Kekkjað. Adam Ægir gerir þetta frábælega, sér að Tryggvi er laus og rennur hann bara á hann. Skagamaðurinn gerir engin mistök.